ne crevais pas de faim. J'avais encore plein de vieilles oranges sous le lit. Ce soir-là, j'en ai mangé 3 ou 4 et à la nuit tombée, je suis descendu jusqu'au centre en bas de Bunker Hill. Je me suis planqué dans une encoignure de porte en face du Columbia Buffet, dans l'ombre, pour regarder Camila Lopez. Elle était pareille que la veille, avec la même blouse blanche. Rien qu'à la voir, je me suis mis à trembler, et j'avais quelque chose de chaud et d'étrange dans la gorge. Mais c'est passé au bout de quelques minutes, et je suis resté là, dans le noir, si longtemps, que j'ai commencé à avoir mal aux pieds. Quand j'ai vu un agent de police s'amener vers moi, je me suis éloigné. La nuit était chaude. Le vent du Mojave avait soufflé et amené du sable sur toute la ville. J'avais des grains de sable bruns et minuscules qui me collaient jusqu'au bout des doigts de chaque fois que je touchais quelque chose. Et quand je suis retourné à ma chambre, j'ai trouvé le mécanisme de ma machine à écrire plein de sable également. J'en avais dans les oreilles et dans les cheveux. Il en est tombé de mes habits comme de la poudre quand je me suis déshabillé pour dormir. Et il y en avait même dans les draps. Je suis resté couché comme ça, Je suis resté couché comme ça dans le noir sans dormir. La lumière du St. Paul Hotel clignotait sur mon lit et était bleuâtre à présent. Une couleur épouvantable qui bondissait dans la chambre et ressortait aussitôt. Le lendemain matin, j'étais incapable d'ingurgiter la moindre orange. Rien que l'idée, ça me faisait faire la grimace. Je me suis trimballé en ville sans aucun but, et arrivé midi, je m'apitoyais sur mon sort à m'en rendre malade. C'était plus fort que moi. Rentré chez moi, je me suis jeté sur le lit et je me suis mis à chialer pour de bon. Cela remontait de loin, profond dans ma poitrine. Ça coulait de partout et j'ai laissé couler jusqu'à ne plus pouvoir pleurer. Après ça, je me suis senti mieux, sincère et comme lavé. Je me suis mis à table et j'ai écrit une lettre honnête à ma mère, lui disant que ça faisait des semaines que je lui mentais, et si elle pouvait m'envoyer de l'argent, parce que je voulais rentrer à la maison. Comme j'étais en train de finir ça, Helfrich est rentré. Sur le coup, je ne l'ai pas reconnu parce qu'il était en pantalon et pas en peignoir. Sans un mot, il a posé 15 cents sur la table. Je suis un homme honnête, petit. Il a fait comme ça. Aussi honnête que le jour est long. Et là-dessus, il est sorti. En un rien de temps, les pièces de monnaie étaient dans ma main et je dévalais déjà la rue jusqu'à l'épicerie. J'ai sauté par la fenêtre. Le petit japonais avait déjà son sac tout près du côté de la caisse à orange. Quand il m'a vu passer tout droit, sans m'arrêter pour aller jusqu'au rayon biscuits, il en était comme deux ronds de flanc. J'ai acheté 2 douzaines de biscuits. Assis sur le lit, je les ai avalés aussi vite que j'ai pu, avec une gorgée d'eau de temps en temps pour faire passer. Au bout d'un moment, je me suis senti beaucoup mieux. J'avais l'estomac rempli, et il me restait 5 cents. Du coup, j'ai déchiré la lettre à ma mère, et j'ai attendu la nuit couchée sur mon lit. Cette pièce de 5 cents voulait dire que je pouvais retourner au Columbia Buffet. J'ai attendu comme ça, le ventre lourd, lourd de nourriture et lourd de désir. Elle m'a vu à peine entrer. Elle était contente de me voir, je sentais bien. Rien qu'à sa façon d'écarquiller un peu plus les yeux. Sa mine s'est éclairée et j'ai senti cette boule dans ma gorge à nouveau. J'étais si heureux tout d'un coup, sûr de moi, propre et conscient de ma jeunesse. J'ai pris une chaise à la même table. Ce soir, il y avait de la musique dans le saloon. Un piano et un violon. 2 grosses bonnes femmes aux traits durs et masculins, les cheveux coupés très courts. Elles jouaient Over the Waves. Et moi, je regardais Camilla danser avec son plateau. Ses cheveux étaient si noirs, si épais, on aurait dit des grappes de raisin qui lui cachaient la nuque. C'était un endroit béni, ce saloon. Tout ici était sanctifié, les chaises, les tables, cette lavette qu'elle tenait à la main, même la sciure sous ses pieds. Une princesse Maya, et c'était son palais. Je regardais les Vachi, tout dépenaillés, glisser sur le sol, et je les désirais, ces Vachi. J'aurais voulu les avoir pour pouvoir dormir avec, les serrer tout contre ma poitrine, les tenir à la main et en respirer l'odeur. Elle ne s'était pas encore aventurée de mon côté, mais ça m'arrangeait plutôt. Ne viens pas tout de suite, Camilla. Donne-moi une minute, le temps de m'accoutumer à ce rare délice. Laisse-moi tranquille, que mon esprit puisse parcourir l'infinie beauté de ta glorieuse splendeur. Laisse-moi seul un moment à saliver et rêver les yeux grands ouverts. Elle est venue finalement.
une tasse de café sur son plateau. Le même café, les mêmes tasses beige et ébréchées. Elle est venue, les yeux plus noirs que jamais, et plus écartés encore, marchant vers moi d'un pas léger, souriant mystérieusement, et mon cœur battait si fort que j'ai bien cru tourner de l'œil. Elle était debout près de moi, et je sentais sa légère odeur de transpiration mêlée à celle, propre et aigrelette, de sa blouse amidonnée. Ça me faisait un tel effet que j'en ai été tout chose, si bien que je me suis mis à respirer par la bouche pour éviter de la sentir. Elle souriait comme pour me dire qu'elle ne m'en voulait pas pour le café renversé de la veille. Bien plus, même, l'épisode semblait lui avoir plu. À mon avis, elle en était ravie, presque reconnaissante. « J'avais pas remarqué vos taches de rousseur, » elle a fait. Et elle veut rien dire. « Je suis désolé pour le café. Ici, tout le monde boit de la bière. C'est rare qu'on serve du café. » C'est bien pour ça qu'on vous en commande jamais, parce qu'il est dégueulasse. Moi aussi, je boirais de la bière si j'avais les moyens. Elle a indiqué mes mains du bout de son crayon. Vous vous rangez les ongles? Vous devriez pas faire ça. De quoi je me mêle? Vous voulez une bière? Je vous en amène une tout de suite. Vous n'en faites pas pour l'addition. Pas besoin de vous mettre en frais. Je vais boire ce soi-disant café et foutre le camp d'ici. Mais, elle, est allée au comptoir me chercher une bière. Je l'ai regardée payer avec une poignée de mitraille qu'elle a pêchée dans sa blouse. Elle m'a apporté la bière et me l'a posée sous le nez. Moi, je l'avais sec. Reprenez-moi ça, j'ai fait. Enlevez-moi ça, je veux du café, pas de la bière. À ce moment précis, quelqu'un l'appelle au fond, elle y va vite fait. Le creux de ses genoux apparaît quand elle se penche sur leur table pour ramasser les chopes vides. En changeant de position sur ma chaise, je sens quelque chose contre mon pied. Un crachoir. La voilà de nouveau au comptoir, tout sourire, à me faire signe de boire ma bière. Moi, je me sens d'une méchanceté diabolique. Je fais d'abord bien attention à ce qu'elle me regarde, et là, je vide la bière dans le crachoir. Elle se mord la lèvre. Elle est livide, les yeux fixes, meurtriers. Moi, je me sens tout à fait bien, envahi d'une sorte de satisfaction. Je me radosse sur ma chaise en souriant au plafond. La voilà qui disparaît derrière une mince cloison dans l'endroit qui sert de cuisine. Quand elle réapparaît, elle a le sourire, et les mains cachées derrière le dos. Et voilà que le vieux que j'ai vu ce matin sort de derrière la cloison, lui aussi, avec le sourire, comme s'il s'attendait à quelque chose de drôle. Camilla m'a fait signe. Je m'attends au pire. Je la sens venir. Derrière son dos, elle sort le magazine qui contient Le petit chien qui riait. Mais tout en restant hors du vue du reste de la salle, sa petite représentation est seulement pour le vieux et moi. Lui, il regarde, les yeux écarquillés. J'ai la bouche qui devient toute sèche quand je vois ses doigts mouillés tourner les pages jusqu'à l'endroit où la nouvelle est reproduite. Ses lèvres se tordent quand elle se met à arracher les pages tout en tenant le magazine entre ses genoux. Elle les brandit au-dessus de sa tête, elle fait de grands signes avec en souriant. Le vieux hoche la tête d'un air approbateur. Son sourire devient plus déterminé encore, et elle déchire les pages en petits morceaux, puis ceux-ci en plus petits encore. D'un geste un peu théâtral et d'une grande finalité, elle laisse les fragments couler entre ses doigts écartés. Les fragments tombent dans le crachoir à ses pieds. Moi, j'essaie de sourire. D'un air de profond ennui, elle claque des mains, comme on fait pour s'essuyer quand on a les mains pleines de poussière. Là-dessus, elle repart en roulant des hanches d'un air parfaitement détaché. Le vieux reste là un moment. Lui seul a vu son petit manège. La représentation est terminée. Il retourne derrière sa cloison. Moi, je reste assis là, à rire jaune. Et dans mon fort intérieur, je pleure pour le petit chien qui riait, pour chaque phrase bien tournée, pour les petites parcelles de poésie qu'il y a dedans. Ma première histoire. La meilleure chose que je peux avancer jusqu'à présent pour justifier mon existence. Dedans, il y a tout ce que j'ai de bon en moi, consigné, lu et approuvé, et même publié par le grand J.C. Hackmuth, pas moins. C'est tout ça qu'elle déchire et balance dans un crachoir. Au bout d'un moment, je repousse ma chaise et je vais pour sortir. Debout devant le comptoir, elle me regarde partir. Il y a de la pitié pour moi dans ses yeux, du regret dans son sourire pour ce qu'elle vient de faire. Mais je sors dans la rue sans la regarder, trop content de me perdre dans le hideux vacarme des trolleys et des drôles de bruits de la ville qui me cassent les oreilles
et m'ensevelissent sous une avalanche de couinements, grincements de toutes sortes. Les mains enfoncées dans les poches, la tête dans les épaules, je m'éloigne. À 20 mètres du saloon, j'entends quelqu'un qui m'appelle. Je me retourne. C'est elle qui accourt de son pas léger, avec toute sa monnaie qui sonne dans ses poches. « Jeune homme! Hé, petit !» Je l'attends, et elle arrive, hors d'haleine. Elle parle vite, mais d'un ton gentil. « Je m'excuse. Je pensais pas à mal, hein, je vous jure. »« Ça fait rien, » je dis. « Ça m'est égal. » Elle n'arrête pas de regarder derrière elle en direction du saloon. « Faut que je m'en retourne. Ils vont râler si je reste trop longtemps. Dis, reviens de m'asseoir, s'il te plaît. Je peux être gentil quand je veux. Et je m'en veux pour ce soir. Tu reviendras, dis. Promis ?» Tout ça en me pressant le bras. « Tu viendras, hein, promis. » Peut-être. Ça lui a rendu le sourire. « Je suis pardonné ?» Sûr. Debout au milieu du trottoir, je la regarde se hâter de rentrer. Elle se retourne au bout de quelques pas et m'envoie un baiser en soufflant sur sa paume. « Demain soir, oublie pas !»« Camilla, attends. Juste une minute. » Et voilà qu'on court l'un vers l'autre. « Dépêche, je vais me faire envoyer si ça continue. » Quand je regarde ses pieds, elle voit où ça va venir. Je le sais rien qu'à son mouvement de recul. Mais c'est plus fort que moi. Une sensation de bien-être qui m'envahit tout d'un coup, une sorte de fraîcheur, comme une peau neuve. Et là, délibérément, je lui sors. « Sirachi, Camilla. C'est vraiment nécessaire de les porter ? Faut-il absolument souligner le fait que tu n'es et tu ne seras jamais qu'une sale petite métèque ?» Elle me regarde d'un air horrifié, les lèvres entr'ouvertes. Puis elle se précipite à l'intérieur du beuglant, les deux mains pressées contre la bouche, mais j'entends tout de même ses gémissements. Maintenant, je peux repartir. Je suis content de moi. Je redresse les épaules. Je siffle même de plaisir. Dans le caniveau, je repère un long mégot. Je le ramasse sans gêne aucune et je l'allume. Un pied dans le caniveau. J'en tire une grande bouffée et souffle la fumée en direction des étoiles. Américain et foutrement fier de l'être. Voilà ce que je suis. Cette belle cité, ces grandes rues, ces fiers immeubles, c'est ça la voix de mon Amérique. D'un tas de sable et de cactus, on s'est taillé un empire, nous autres Américains. Le peuple de Camilla a eu sa chance et a échoué misérablement. Mais nous, on a fait l'affaire, nous, les Américains. Heureusement que mon pays est là, Dieu merci. Et Dieu merci, je suis né américain.